Ulluni makkunani Ilulissat Timersortarfianni inuit eqqillillu pinnguaataanik unammersuarneq ingerlanneqarpoq. Ippassarlu ataasinngornermi marsip ulluisa 13-ianni ammaanersiorneq ingerlanneqarluni. Aaqqissuisut oqaloqatigivagut Nagdlunguami sungiusaasuusoq Alfred Lichtenhan aperivarput ulluni makkunani unammeriaatsit qassit unammissutigineqassanersut. Pisoqaluttoqartussaavoq unammeriaatsit assigiinngitsut, 16-iusoraakka unammissutigissuagut. Ullumikkullu pingasut unammissutigereerpagut. Suli unammissutissarpaalorujussuupput. Malunnarpoq peqataasoqartorujussuaq ingammik maani timersoqatigiiffimminngaanniit Nagdlunguameersoq. Tassa suu angerlarsimaffimmi immaqa taanna nalinginnaasarpoq unammersuarnermi amerlasuut pisinnaasut tamaasa tigooraarsinnaasagut, tigunissaannut periarfissaqartilluta tigunissaa aamma tassami pissartanngorniuppugut. Periarfissaqarnerussagatta pissartanngornissamut pointinik aallernissamut inuit amerlasuut atorniarsimavagut. Ukua unammissutit assigiinngitsukkut marloqiusanngorlugu inuit pinnguaataat avinneqakkiuttarput, inuit pinnguaataat, eqqillillu pinnguaataat. Taakku eqqarsaatigalugu maanngaanniit aallartittasi qanoq naatsorsuutigeqqarfigivisigit inuit pinnguaataannik eqqillillu pinnguaataannik? Suu, tassa angusarissaartartuupput Ilulissarmiut qangali Nagdlunguulli, Nagdlunguanngunngikkallaqqattali. Taamaattumik angusarissaarnissarput aamma anguniarsarissuarput. Ukua tikeraartugut eqqarsaatigigaanni aamma timersoqatigiiffiit assigiinngitsut inuppaalussuaqarput, qanoq illit taamatut taassuma timersuummi ukiorpaalunni ingerlatsisimasutut peqataalluartoqarnera qanoq nalilersinnaaviuk? Assorujuk nuannerpoq uangaat uagulluni tassami taakku pisoqalisuusugut uagut siullerpaajupajaarluta ila Kalaallit Nunaanni taanna timersuut aallartissimasoq peqataaffigilernikuuarput. Taava tulluusimaarnarpoq taama inuit amerlatigisulersimalluta maannakkumut. Naak ukioqartaraluartoq uninngajaavilluni suna tamarmi kisianni qujanartumik inuit sulerusuttut issiasorivagut. Taava ataatsimoornikkut nukittorsaqatigiittaratta aatsaat taamaaligaangatta angorusutarput angusaratsigu. Arctic Sport Greenland nunanut allanut tunngasunut unammisartut sungiusaasuat Kim Rosing. Illit maanna unammersuarneq eqqarsaatigalugu nunanut allanut unammisartoqarneq qanoq massakkut inissisimava nunatsinni una inuit eqqillillu pinnguaataat eqqarsaatigalugu? Massakkut piareersarnerat, piareersarluarnersimanissaat naatsorsuutigaara aappaagummut Arctic Winter Gamesimut toqqaanissaq, piukkunnartunut toqqaanissaq. Uani arfininngorpat saqqummiutissaassaatigut ilimanarpoq piareersarluarsimanissaat takutitsissasut. Kalaallit nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugu ukiuni kingullerni qanoq ippa kalaallit unammisartoqarniarnera una timersuut eqqarsaatigalugu? Angutit inersimasut allanngujaattorusuupput ukiorpassuarni. Taava massakkut inuusuttut angutit takkukkiartorput pimoorussisut piukkunnartullu. Taava siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq neriuuteqarpa illit nunanut allanut sungiusaasutut? Tassa ukioq manna siumut ingerlaarnerat amerliartornerat piukkunnartut suliniutigiinnarparput kattuffimmi sungiusaasutullu. GM kingullermerngaanniit massakkumut piareersaatit assigiinngitsut sungiusaasunut ataavartumik saaffiginnittarnikuuvugut suut eqqumaffigissanerat piareersarnermini suullu qanoq tulleriiaarinerat, sungiusarnerat malitassaanni. Taava tassa imaappoq timersoqatigiiffinnut illit nunanut allanut sungiusaasutut attaveqarluarputit. Tassa una GM kingulleq naammassimmat sungiusaasut isumaqatiginikuuvoq Facebookikkut gruppeqalerniarluta. Taava tassuuna attaveqaqatigiinnerat ingerlappugut. Taava aamma una weekendimi sungiusaasut aamma ataatsimeeqatigaakka. Taava massakkut piumaffigineqarnerat suli annerulertussaassaaq AWG-mut piareersarneq eqqarsaatigalugu. Una ukioq kingulleq Kalaallit Nunaanni Arctic Winter Games ingerlanneqarnera timersuummut uunga arlaatigut sunniuteqarpa? Tassa ilimanarpoq, Arctic Winter Gamesimi ingerlanneqarmat toqqaannartumik TV-kkut malinnaavigineqarnikuugami massakkut malunnarpoq peqatigiiffiit ataasiakkaat sungiusartarfimminni tattoqittut. Iluaraluarpoq kisianni periarfissat assigiinngitsut massakkut misissuipput anginerusumik imaluunniit sungiusartarfiit amerlanerit anguniarlugit nalunngilara misissuisoqartoq. Taava siunissaq eqqarsaatigalugu ilissi tassa Arctic Sport Greenlandiminngaanniit qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa suli ukiut tulleriit siuarsaanerit ingerlatissavugut. Peqatigiiffiit aallartittussat, aallartikkusulluta nalunaartut tapersersorlugit pisussaavugut illoqarfimminni siuarsaanissaminnik aallussisussat. Unammisartut ataasiakkaat arlaatigut oqariartuuteqarfigerusukkukkit qanoq oqariartorfigissagaluarpigit? Tassa unammisartut, tassa imminut piumaffigineq, imminut ataqqineq. Unammisartut allaat aamma ataqqillugit timersuummik ingerlatsinissaat taanna pingaarpoq. Aamma ikinnguutigiittut, qatanngutigiittut timersuummik uani ingerlatsineq ilisarnaat taama. Taanna pigigaanni angusassat killeqanngippajaarput. Kimmi, illit una timersuut qanga aallutilernikuuiuk? Siullermik immaqa misilippaanga 1991-imi. 92-imi AWG-mi siullerpaamik Arctic Winter Gamesimi peqataassuseq ujartuimmat taava tassani misiliivunga siullermik. 92-imi peqataanngikkaluarlunga 94-imi peqataanerma kingorna timersuut qanoq uummateqarfigalugu pilernikuuakka ukiorpassuit massakkut ingerlappara. Uunga timersuummik timersortartuuniaraanni suut pisariaqarpat? Imminut ataqqineq. Timersoqatinik ataqqinneq. Soorunami aamma ilai eqaassuseq, sukkassuseq. Imaluunniit imminut aqussinnaaneq. Ukua nukiit aamma nukersorningaatsiarsuit atorneqartarami tassa imminut aqussinnaaneq. Isumaqarpunga maannakkut siuariartornerup iluaniittugut, aamma ineriartornerup iluaniippugut. Taamaasilluni sinerissami ilaasortaqarniarnikkut aamma annertusaanut ukiuni kingullerni maannakkut ulapputigigatsigit. Taamatut timersuummik siuarsaaniarnermi suut pisariaqarpat? Pisariaqarpoq inuit namminneq kajumissutsiminnik suliaqartut, taakkua pingaartorujussuupput sinerissami ikiuunissaat, aammalu ingerlaarfianni sapiullutit qasusuillutillu sulinissaannut. Taamatut peqatigiiffinnut kajumissusermik tunisiniaraangassi qanoq iliortarpisi ilissi kattuffiup tungaaninngaanniit? Tassa ukiuni kingullerni aningaasatigut aamma tapersersuineq taanna atortorujussuarpoq, aamma aallarterlaagaangatta atortussaaneq tunisinerit taavalu aamma soorunami unammersuarnerup ingerlaavarnissaat, taavalu aamma sungiusaasutigut sungiusaasuunerput angalanissaa aamma pingaartittartorujussuuarput. Una timersuut eqqarsaatigalugu, timersoqatigiiffiit qanoq nunatsinni siammartigisimappat, suminngaanneerpat timersoqatigiiffiit? Tassa ukua ukiuni kingullerni Kujataa sumiginnagaaqaaq taama oqarluaannaraanni. Ukua timersortartut amerlanerit avannaani inissisimapput. Taavalu qeqqat nunatta qeqqaninngaanneersut. Taava Kujataa maannakkut qujanartumik ingerlaleriartuaarpoq. Maannakkut Narsaq ingerlavoq, Qaqortoq ingerlavoq, taava maanna Nanortalik nutaat aamma inissippoq. Taava unammisaqattaartarnerit ima aaqqissuussaq qanoq akulikitsigisarpat ilissinnut? Tassa ukiumut ataasiarluta aaqqissuineq una unammersuarneq ingerlattarparput. Taava aasaanerani aamma akilinermut imaluunniit Alaskamut unammisitsiartornerit aamma taakkua tassa anguniarsarisarparput aningaasat apeqqutaaginnartarput taava. Tassa nalunngilarput una timersuut eqqarsaatigalugu unammiarniaraanni akilitsinnut, akilinermiunut tassa aallartariaqarpugut unammiarluta. Kisianni ukiut kingulliit maani Nuummi Arctic Winter Games ingerlanneqarmat, Kalaallit Nunaanni unammersuarneq ingerlanneqarpoq. Arlaatigut kattuffimmut imaluunniit timersuummut tassunga sunniuteqarpa taamatut nunatsinni ingerlatsineq? Ila. Ilaasortaqarniarnikkut pingaartumik meeqqani soqutigineqarnerat taanna annertuserujussuarpoq. Taamaasilluni ilaasortaqarniarnikkut aamma qaffatsitsivoq. Soqutiginnittut sineriamminngaanniit aamma tuttaqallattaartarput aamma aallartittorusuttut taakkua paasiniaallattaarlutik pipput. Tassa imaappoq iluaqutaasorujussuuvoq Arctic Winter Games maani nunatsinni ingerlanneqarsimanerani uagutsinnut una Arctic Sportsimut tunngatillugu. Soorlu uani ammaanersiornermi oqaatigineqartoq tassa nunaqarfik Qaarsunninngaanneersut nunatsinni pissartaasimallutik pokali ilinnut tunniuppaat. Tassa imaappoq nunaqarfimmiugaluarani, illoqarfimmiugaluaraniluunniit angusaqassaartoqarsinnaavoq. Ila, ila. Aamma qasusuissuseq aammalu kajumissuseqarneq, taavalu timersuutimik soqutigisaqarneq kikkulluunniit tapersersuit aallaavigalugu. Una timersuut kikkulluunniit atorsinnaagamik, meeraarannguugaluaruni inersimasuunik utoqqagaluarnilluunniit atorsinnaagamik. Taamaattumik nunaqarfimmiortagut aamma periarfissaqarami timersortarfeqanngikkaluarlutit kisianni taamatut timersuutimik aallussisinnaaneq, qujanartumik taakkua pikkoriffigalugu naammassinikuuaat. Taava soorlu unammiuaarneq massakkut ukiuuvoq. Aasakkut arlaatigut periarfissaqartarpit soorlu taamatut unammiuaarnissamik? Soorunami Summer Games tuluttut taama taallugit periarfissaqarsinnaasarput ujartuiffigigaanni. Kisianni amerlanertigut ukua unammissutaasut illup iluaniipput, taavalu ukua silami unammissutaasut ukiukkut unammissutaasuupput. Tassa imaappoq Snow Snake aputeqartariaqarpoq, taava aamma Orpissuaq pinngitsoornani aamma aputeqartariaqarluni. Taamaattumik taakku unammissut pinngitsooraat aputeqarfigisut nalaani unammissutaasariaqartarput. Illit nammineerlutit una timersoqanga misileqqaarpiuk? Uanga tassa Taekwondo Forbundimi ingerlagallarmat taekwondortartut AVG-mi siullerpaamik unammisikkiartornikuuara. Taamaasilluni taamaninngaanniit malinnaavigilernikuu-varput. Uanga taekwondo ingerlaarnerata iluani, tassa inuit pinnguaataat pileriartornerani malinnaaviginikuuarput. Taamaasilluta ukiorpaalukasiit taekwondo kattuffianni ingerlapput. Taava 2012 immikkut ingerlalernikuupput kattuffinngorluni Arctic Sport. Taava qanoq kajumissaarisinnaavit imatut inuit eqqillillu pinnguaataannik timersortalerusuttunik? Tassa takkunniarli misiliiartorli, pisinnaasartut aallaavigalugu, tassa una unammissut inuk nammineq unammillertuugami. Imatut akeraqarneq ajorpugut annerusumik, kisianni imminut unammillerneq aallaaviusarmat. Taamaattumik misiliiartorniarlit Arctic Sportimi imaluunniit DNI-mut, tassa imaappoq inuit pinnguaataat eqqillilluunniit pinnguaataat arlaannik nammineq kajumissut qinersinnaavaat. Nunatsinni kanariafuglinik taamak amerlatigisunik timmiaaraateqartoqarsinnaanera takorlooruminaakkaluarpoq. Qaqortumili tamanna ajornaquteqanngilaq. Herluf Grønlundikkummi kiilerianni kanariafuglit amerlanerpaagaangamik ilaatigut 400 missaanik amerlasoqalersinnaasarput. Timmiaqammi taakkua aamma Danmarkimi Europami nunarsuarlu tamakkerlugu kusanarnaqqusaatillugu unammersuissutigineqaraangata aamma peqataajuartalersimapput. Sinerissamiit Qaqortumi timmiaqarpalaamik aallartipparput. Så har jeg ringe herover, hvor jeg har sorteret dem efter nummer. Kanariafuglit normulerneqartarput atserneqarlutillu. Det her er så ring nummer 466, ring nummer 464 og 465. Så skriver vi det her. Sådan. Og nu får de her fugle sådan et ringnummer, og det hedder de så resten af deres liv. Hvor mange dage er det, de gamle er? De er 7-8 dage gamle. Ukua ullut arfineq-marluk matuma siorna mannimmiit tukersimapput. Nu er den på. Det bliver en grå fugl, eller med hvid, en grå-hvid fugl, det her. Una qasertumik qernertumillu qalipaateqalertussaavoq. Der ligger der et æg, hvor der ikke kom unger ud af. Det her, det bliver en han. Den har en meget lang mellemtå. Uuma inuai takkisuujummata angutiviaasoq takuneqarsinnaavoq. Allerede nu. Og der er en, der får en hvid vingespids. Uuma suluisa nuui qaqortuupput. Inuuaasigut arnaviaasoq takuneqarsinnaavoq. Den er kortere. Tamarmik atserneqartarput normulerneqarlutillu. Paasissutissat computerimut toqqorneqassapput. Ukiut tallimat qaangiuppata suminngaanneernersut takuneqarsinnaaniassammata. Så nu er de tre her har fået deres navn for altid. De der ringnummer. Det er sådan, man gør det. Så har man hele tiden styr på. Så bliver det hele tippet ind i computeren bagefter, hvor jeg kan gå fem, seks, syv generationer tilbage, eller år tilbage med stamtavler, hvor jeg kan se helt nøjagtigt, hvor de kommer fra. De er lige fløjet ud af reden. Den er 18, Una ulluminiit tingeqqammivoq. Ullut 18-it matuma siorna tukerpoq. Og det kan godt blive en vinderfugl, det kan jeg allerede sige. Ajugaasutaasinnaasoq takusinnaavara. Timaa neqqaarissuummat tamanna takuneqarsinnaanngoreerpoq. Meget fylde, en meget fyldig krop. Så er det den der corona, der skal være helt perfekt for, at man vinder. Det kan jeg ikke se lige nu. Jo, det kan jeg faktisk genetisk vide, at det kun kan være en hun, så det er en hun. Arnaviaraq pasippoq. Der er også nogen, der snart er klar til at flyve af reden. Nogle brune. Sover de? To, nej, de gemmer sig bare væk. Uku kajortut marluk timmisinnaanngungajalerput. Pingasut sisamat tukeraangamik ataaseq marlulluunniit toqusarput. Fordi det er kun de stærke, der overlever. Nukittunerit uumaannarsinnaasarput. Vi laver altid tre opdrætsrunder, altså det betyder, hver mor kan lave æg eller få unger op til tre gange. Arnaviaq pingasoriarluni piaqqisinnaasarpoq. Uani alliartortinneqartarput. Assigiinngitsunik qalipaateqarnerat apeqqutaalluni immikkoortiterneqartarput. Piaqqat 110-it missaannik amerlassuseqakkajuttarput. Og der er en masse gule med mørk top deroppe. Og de sidder nu og skal vokse og skifte fjer. Det gør de. Sungaartut qernertunik niaqullit amerlapput. Uani alliartorusaasapput. Septemberillu qaammataani meqqui nutaamik taarsertarput. Kusatsittarmatalu saqqummersinneqarsinnaalertarput. Hvor mange dage er det, sagde du? Dem her, de er måske alle sammen omkring 30, 35 dage gamle. Ukua tamarmik ullut 35 missaannik utoqqaassuseqarput. Og herover, det må være 2014, der blev 2014-imi pissartanngoratta pissarsiagut aajuku. Og der får man jo Takussutissat pokaalillu aamma anerkendelse og nogle forskellige pokaler. Det er sådan en typisk Danmarksmesterpokal. Aajuna Danmarkimi pissartanngortartut pokalerisartagaat. 13, fordi vi havde den flotteste fugl i hele Danmark. Altså, den vandt over alle farvekanarier og figurkanarier. Una 2013-imi pissarsiaraarput. Findes, vandt vores fugl over. Der fik vi så den her store pokal også. Kanariefugli kusanarnerpaaq akissarsissutaasarami. Og nu er vi jo så begyndt at gå til Aamma Hollandimukartussaavugut, tassani Europami pissartanngorniunnissaq anguniartussaasavarput. Og alle steder, hvor vi udstiller vores fugle, har vi det grønlandske flag med og viser det frem, og folk bliver meget forundret over, at man laver Saqqummersitsisoqaraangat kalaallit erfalasuat nassarneqartuartarpoq. I Grønland, eller, ja, i Grønland. Peqataasartut tamarmik tupigusuutigisarpaat Kalaallit Nunaanni aamma kanariafuglinik piaqqiortitsisoqarsinnaanera paasigaangamikku. Taamaalilluta Kalaallit Nunaat nittarsaasinnaasarparput. Angallanneqartarnerat akisummat Stark Kommune Kujalleq aamma sanasumut aningaasaleqataasarput. Angallannerat pisariusarami. Kanariafuglit 100 angallanneqarnerat inuup ataatsip timmisartumi bilitsiata akeqatigisinnaasarpaa. Over 100 fugle med os, når vi rejser rundt. Massakkorpiaq kanariafuglit 260 missaanniipput. Ukiumut 200, 300 missaat tukertissinnaasarpagut. Qaammatit marluk qaangiuppata 400 missaanik amerlassuseqalersimassapput. Inersimasut 150 missaanniipput, manniliorfissat 75-iupput, Aappariit taakkunani manniliortinneqartarput. I øjeblikket er der omkring 260 kanariefugle herinde. Hvor mange unge og parrer? De laver omkring 200 til 300 unger hver år. Så om halvanden eller 2 måneder, så vil der være i hvert fald 400 fugle her i de her rum. Hvor mange voksne kanariefugle? Der er i øjeblikket omkring 150 voksne fugle. Vi har 75 ynglebuer, og i hver bur er der et par, som er ved at få unger nu. Hvor mange unger har du nu? I øjeblikket er der omkring 110 unger i forskellige størrelser. Herluf Grønlundsoq taamak amerlatigusunik kanariafuulinik timmiaraateqarneq soqutigisarineraa aperineqarami ima akivoq. Ukiup issinnera takuneralu taamaalillunga malugivallaarneq ajorpara. Sila tujorminarluni issikkaluaqisoq timmiararpalaaq tusarnaariarlugu aamma qasuarnarsinnaasarami. Sidder og synger, og jeg føler nogle gange, selvom det er kold vinter udenfor, at det er forår. Hey. Og så snakker jeg lidt med dem. Kalaallit Nunaanni kanariafuulinik piarliortitsineq nunanut allanut sanilliullugu pisariuneroqqusoq oqarpoq. Sapaatip akunneri tallimat angullugit siulliuaannartariaqarpoq. Nerisassat umiarsuakkut tikisinneqartariaqartarput. Qaammatillu pingasut sioqqutsilluni atortussat nerisassat ilaallu ilanngullugit eqqarsaatigineqaleriartariaqartarput. Der er noget specielt foder til unger. Og det er så alle mulige slags frø, der ligger her rundt omkring. Jeg bruger mindst 3 timer hver dag. Det er også nogle gange 4 timer, og i weekenderne, der ryger der jo tit en hel weekend også med hovedrengøring eller pasning af fuglene, hvor vi Ullut tamakkiallugit nalunaaquttap akunneri pingasut maaniittariaqartarpunga. Sapaatillu akunnerata naanerani Fugle og deres ringnummer, og vi har stamtavler, vi kører efter, og kan se flere generationer tilbage, hvad for nogle gener jeg arbejder med. Så derfor har jeg et lille kontor, jeg kan sidde her og nyde fuglesangen og være hernede en hel dag med at beskæftige mig med mit hobby. Vi har jo nu været danmarksmester 5 år i træk med vores fugle. Ukiut tallimat ingerlatiinnarlugit kanariafuuliutigut kusanarnequsaaneranni pissartanngortarput Danmarkimi. Sumiiffinnilu assigiinngitsuni saqqummersinneqartarput. Hollandimi Tysklandimilu Europami pissartanngorniartoqartarpoq. Ukiut tamaasa peqataasarpugut. Ukiut tallimat ingerlatiinnarlugit Danmarkimi pissartanngortaratta Europami pissartanngornissaq anguniarparput. Ukioq kingulleq nummer to-nngoratta ukioq manna iluatsissasoq neriuppunga. Nunarsuaq tamakkerlugu aamma pissartanngorniuttoqartarpoq. Timersuutit assigiinngitsut assigalugit pissartanngorniuttoqartarpoq. Una kanariafuulsportimik taaneqartarpoq. Soqutigisaq unammissutinngoraangat timersuutitut aamma taaneqarsinnaanngortarami. Niuerutigineqartarmata aamma unamminermi kusanarnerpaamik timmiaateqaraanni piumaneqarlualertaramik. Danmarkimiikkallarama pissartanngorniuteqataaneq ajoraluarpunga. Kalaallit Nunaanniileramalu pissartanngorniuteqataasalerpunga. Takutikkusukkakku Kalaallit Nunaanni aamma kanariafuulinik piaqqiartitsisoqarsinnaasoq. Tamannalumi immikkuullarissutut aamma isigineqartarami. Atuakkiarisarakkit aamma nunani tamalaani tamakkuninnga soqutigisalinniit ilisarisimaneqarlualersimapput. Katillugit ukiut 33 sammisaqareersimallugit aamma sammisarinerat unitsikkuminaakami. Tyske fagblade, som har mere end 20.000 medlemmer. Kan I se her, der skriver de om os alle steder i verden. Europamester, der kan I se de der tydelige øjenbryn og det der runde hoved opfra. Og den vil give nogle rigtig gode coronaer, fordi når man parrer den med en af de andre corona, det her er en konsort, og det andre er en corona, så får man altid 50% af hver.